Sluting fan de bertesoarch fan sikehûs De Sionsberg yn Dokkum is net te kearen. Wol wurdt der ûndersyk dien nei in goed alternatyf. Dat sizze fúzjepartners Nij Smellinghe en soarchgroep Pasana yn reaksje op it ûnôfhinklik ûndersyk dat de gemeente Dongeradiel dien hat nei de problemen by it sikehûs. Ek sizze beide partners tenei better harren besluten nei bûten ta te kommunisearjen. De opknapbeurt fan de ûnfeilige Rienslûs op 'e Lemmer is krekt foar it stoarmseizoen klearkommen. Fan 'e moarn binne mei in grutte kraan twa nije izeren slûsdoarren op harren plak tild. De opknapbeurt hat 3 miljoen euro koste. De gemeente Dongeradiel docht in oanfraach fan hast 20 miljoen euro út it Waadfûns. Se wolle it jild brûke foar it befarber meitsjen fan de Súd-Ie. Yn totaal binne der takomstplannen fan de gemeente makke foar 41 miljoen euro. Se wolle sa mear wettersporters nei de stêd lûke. Yn 2018 moat alles klear wêze. Yn Fryslân binne yn ôfrûne jier 20% minder huzen ferkocht. Dat docht bliken út sifers fan it kadaster. Ek de trochsnee huzepriis is bot omleech gongen. Yn augustus 2011 wie dy noch 243.000 euro. No kostet in selde hûs yn Fryslân gemiddeld 209.000 euro. In delgong fan hast 14%. Jûn en yn de nacht allinnich yn it Waadgebiet noch in oantal buien. Moarn bewolkt waar, mei earst ek buien. It wurdt dan sa'n 15 graden.